Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Nawaina ta'alluma ta'lim tadhakkura tadhkira nafa'ul intifa' wal ifada istifadah. الحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله ودعاء إلى الهدى ودلالة على الخير ابتغاء بقربه ومجده منه سبحانه وتعالى. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا حلالا طيبا وعملا متقبلا. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع من قلب لا يخشع من عمل لا يرفع من دعاء لا يستجاب لها. اللهم اغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى برحمتك يا أرحم الراحمين. Alhamdulillah. Kita akan melanjutkan daripada pembahasan kita di dalam manaqibnya auliya as-salihin. Yang kita bacakan di dalam kitab Al-Imam Al-Habib Abdullah Al-Haddad yang disyarahkan qasidah beliau oleh murid beliau Al-Imam Al-Habib Ahmad bin Zain Al-Habsyi. Nafa'ana Allah bihi wa bi'ulumi bisairil amin radhiyallahu ta'ala ankum. Bismillahirrahmanirrahim. Pada hari ini kita akan melanjutkan daripada manaqibnya Al-Imam Syahruwardi. Setelah kemarin kita menyelesaikan manaqibnya Al-Imam Abu Madian Al-Ghawth. Qal wa qawlu Sayyidina Nazim radhiyallahu ta'ala wa nafa'a bih wa Syahruwardi al-Awari fi fatba'i. Arada bihi Syekh al-Imam. Maksud yang disebutkan di dalam qasidah beliau adalah Al-Imam Dalilut Tariqah, yang merupakan terjemahan atau pembimbing daripada tarekat. Wa turjumanil haqiqah, yang merupakan terjemahan daripada hakikat. Astadzul syuyukh, gurunya para guru. Qudwatul arifin, pimpinannya daripada orang-orang arifin. Wa amdatis salikin, yang merupakan pegangan kepada orang-orang yang berjalan di jalan Allah. Syihabuddin Aba Hafsin Umar ibn Muhammad bin Abdullah ibn Muhammad ibn Umayyah At-Taimi Al-Bakri. Nama beliau adalah Umar ibn Muhammad bin Abdullah bin Muhammad At-Taimi Al-Bakri. Nisbah ila Abi Bakar As-Siddiq. Beliau ini adalah keturunannya Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Al-Imam Syahruwardi ini adalah keturunannya daripada Sayyidina Abu Bakar. Keturunan Sayyidina Abu Bakar itu masih banyak ya. Yang kita kenal banyak. Keturunan Sayyidina Abu Bakar. Ada juga, begitu juga keturunan Sayyidina Umar bin Al-Khattab itu masih ada. Ya. Keturunan Sayyidina Abu Bakar salah satunya mungkin kalau sering mendengar marga Al-Amudi. Al-Amudi itu keturunannya Sayyidina Abu Bakar. Ya, yang paling terkenal itu Syekh Salim bin Syekh Sa'id bin Isa Al-Amudi. Ala kulli hal. Nisbah ila Abi Bakar As-Siddiq wa huwa min Bani Taim Al-Qurshi. Dan beliau ini juga daripada Bani Taim. Termasuk juga salah satu keturunannya bangsa Quraisy. Musannif kitab Al-Awarif. Beliau ini mengarang kitab, namanya kitab beliau Al-Awarif. Ma'ruf itu kitab, namanya Al-Awarif. Walihadza adhafahu ila Sayyidina Nazim wa amara bittiba'i. Tafaqqah ala madhhab al-Imam Syafi'i. Beliau menjadi ulama tapi masih tetap mengikuti pendapatnya atau mengikuti mazhabnya Al-Imam Syafi'i. Wa tahaqqaq fih, dan beliau juga menekuni di dalam madhab Imam Syafi'i. Wa gara al-khilaf wal adab, dan juga banyak beliau mengambil ilmu-ilmu tentang perbedaan-perbedaan khilaf dan juga tentang adab. Wa aqidal majlis al-wa'd sinina fi madrasah ammuhu Abin Najib, dan beliau juga meneruskan selama beberapa tahun majlis yang dibangun oleh paman beliau yang bernama Abun Najib Syahruwardi. Walahu qabul, dan ucapan-ucapan beliau itu diterima oleh masyarakat. Ada sebagian orang yang ucapannya itu qabul. Ada sebagian orang yang memang enggak mudah diterima oleh masyarakat. Itu semua adalah pilihan daripada Allah Subhanahu wa taala. Tadhhar fi majlisi wa'dhihi ahwalil khariqah wa yatubu fihi katsir min hadirih, dan banyak kalau beliau itu buat majlis nampak daripada kesan apa yang beliau sampaikan, nasihat-nasihat beliau itu sampai kepada orang-orang yang mendengarkan. Ya, dan ini juga yang paling banyak sekarang hilang di kalangan kita, para asatidz, para ulama, yang mana
justru di zaman sekarang ini ucapannya itu atau nasihatnya itu bahasanya indah, tapi justru malah susah untuk didengar orang atau tidak dipraktekkan oleh orang. Dulu ulama-ulama ketika memberikan nasihat nggak pakai bahasa-bahasa indah, langsung nusuk ke dalam hati. Walaupun kadang-kadang agak kasar, tapi nusuk dalam hati. Sekarang orang eh, disinggung sedikit, ngambek. Oh, ini saya nih yang ditunjuk nih oleh ustadznya ini. Bukannya justru malah dia merasa bersyukur, dia dinasehatin, tapi malah ngambek. Wah, ini saya kena sindir terus. Malah ada yang udah jelas-jelas kesalahannya disebut, walaupun bukan termaksud bukan tujuannya para ulama tersebut ketika berbicara untuk menyindir seseorang, tapi malah udah sifatnya dia yang disebut, sifat buruknya disebut, tapi malah nunjuk orang lain. Nah, itu kan, kok nggak dengar kan, udah dibilang mau ulama tuh tadi. Nunjuk-nunjuk orang. Ya, zaman sekarang kita mendapati orang berbicara, tapi ya, manis ucapannya, tapi tidak diikuti. Gak kebayang kita di zaman semisal beliau-beliau ini. Begitu juga semisal Syekh Abdul Qadir Jailani yang pernah kita sampaikan beberapa waktu yang lalu. Banyak di majelis-majelis beliau ceramahnya singkat tapi bikin orang mati banyak, bikin orang pingsan banyak. Lah kita ceramah 1 jam 2 jam ngangguk-ngangguk, sebagian ngangguk-ngangguk pura-pura paham, yang di belakang selesai. Sadaqallahul azim, mimpinya sani, alamnya alam lain. Wah, yang paham pun nggak mengamalkan, sedikit yang mengamalkan. Entah kenapa. Tapi memang sangat berpengaruh. Ya, nasihat itu sangat berpengaruh dengan siapa yang memberikan nasihat. Dari dua sisi berpengaruh. Yang memberikan nasihat berpengaruh, yang menerima nasihat juga berpengaruh. Yang menerima nasihat berpengaruh kenapa? Kalau dia memang mengosongkan hatinya untuk menerima nasihat, maka nasihat itu lebih mudah untuk diterima. Yang memberi nasihat berpengaruh kalau dia sudah mengamalkan nasihatnya. Ya, mengamal. Oleh sebab itu dulu pernah kita ceritakan Sayyidina Imam Hasan al-Basri, itu beliau nggak mau memberikan nasihat apapun kecuali beliau sudah amalkan. Dan beliau adalah afdalut tabi'in. Sampai pernah ada satu orang budak punya tuannya itu kejamnya luar biasa, suka tukang pukul. Sana sini pukul. Akhirnya budak ini tahu, nih Hasan al-Basri kalau setiap ceramah, habis ceramah tuh semua orang pasti mengamalkan apa yang disampaikan. Termasuk tuannya itu tadi. Akhirnya ini budak bilang, ya Imam, tolonglah berikan nasihat tentang bagaimana kemuliaan membebaskan budak. Saya udah gak kuat tiap hari dipukul. Oh ya, ya udah. Dia memberikan nasihat di khutbah Jumat. Khutbah Jumat pertama, bahasannya lain, bukan bebaskan budak. Ini si budak udah nunggu-nunggu. Jumat kedua, ditunggu lagi, bahasannya lain. Nggak mau membahas tentang masalah pembebasan budak. Fadilahnya. Udah Jumat ketiga, baru beliau khutbah, cerita masalah tentang kemuliaan membebaskan budak. Setelah beliau ceramah, khutbah, itu termasuk yang mendengar adalah tuan si budak tadi. Dia pulang ke rumah, budakku, aku merdekakan. Karena tadi aku dengar kemuliaan membebaskan budak oleh Imam Hasan al-Basri. Ya, si budak senang. Alhamdulillah akhirnya merdeka juga. Tapi dia datang ke rumah Sayyidina Imam Hasan al-Basri. Ya Imam, alhamdulillah saya sudah dibebaskan. Oh, kata Imam Hasan al-Basri, naam, alhamdulillah. Terus kata si budak ini, saya mau protes sedikit. Kenapa nunggu 3 minggu baru engkau sampaikan? Itu 3 minggu saya disiksa terus, tahu? Kenapa gak langsung saya minta waktu itu langsung disampaikan? Kata Hasan al-Basri, naam. Dulu ketika engkau sampaikan untuk menceritakan tentang kemuliaan membebaskan budak, aku belum ada uang. Jadi aku kumpulkan dulu uang. Setelah itu, setelah terkumpul selama 3 minggu, aku beli budak, setelah itu aku bebaskan. Karena aku belum pernah membebaskan budak. Aku tidak mau berbicara sebelum aku mengamalkan. Jadi,
Itulah perbedaannya memang ya. Kaburat maktan 'inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Besar ganjaran atau besar peringatan daripada Allah Subhanahu wa taala bagi orang-orang yang menyampaikan tapi dia tidak mengerjakan. Oleh hadza, tapi jangan salah-salahin juga. Berarti saya ini ikut majlis setiap hari bodoh, nggak pinter-pinter gara-gara ustadznya itu nggak ngamalin ya. Enggak, intinya juga bodoh, memang bodoh. Jangan nuduh-nuduh ustadznya aja, enak aja inti. Ya, introspeksi juga. Coba ustadz saya Syekh Abdul Qadir, coba ustadz saya Syekh Abdul Qadir Jailani, pasti saya langsung pinter. Atau coba ustadz saya Imam Syafi'i, pasti saya pinter. Boleh ustadznya Imam Syafi'i, tapi inti jadi Ahmad bin Hanbal dulu lah. Intinya masih jadi Tono kok mencinta imamnya Syafi'i. Ya, jadi dulu Imam Syafi'i biar ente dapat gurunya Imam Malik. Kalau ente nuntutnya guru jadi punya guru kayak Imam Malik, intinya gak kayak Imam Syafi'i, nggak akan dapat. Orang kalau sudah memantaskan dirinya ke dalam derajat sesuatu, Allah akan tunjuk dirinya itu untuk mendapatkan guru yang pantas untuk mengajarnya. Jadi ente orang nih kalau dapat gurunya kayak anak-anak terus ya, salahnya ente nggak jadi Imam Syafi'i. Coba jadi Imam Syafi'i, dapat Imam Malik ente. Dapatnya kayak kita orang urus-urus diri sendirilah. Ala kulli hal. Wa yatubu fihi katsir min man hadiri. Dan setiap ceramah beliau itu, setiap orang hadir majelis beliau itu banyak orang bertaubat. Banyak orang bertaubat. Wa kana yaktub ilaihi bisu'alat akabir asrihi, dan beliau dikatakan sering menjadi rujukan menjawab pertanyaan-pertanyaan orang-orang pembesar-pembesar, ulama-ulama besar di zaman beliau. Dan beliau dengan gampang saja menjawab. Dan satu kali beliau putuskan, beliau nggak mau lagi menjawab. Dan beliau khalwat di rumah beliau, nggak mau keluar, dan beliau berpuasa, berzikir, ibadah, khalwat nggak mau keluar. Sampai lampak makamnya beliau sudah mulai tinggi. Dan sampai dikatakan tidak ada di zaman beliau orang yang sederajat dengan beliau. Wa sahiba ammuhu Syekh Abdul Najib Syahrwardi, beliau banyak melazimi, banyak duduk dengan paman beliau yang menjadi guru beliau yang bernama Abdul Najib Syahrwardi. Wa akhadha anhu tasawuf, dan beliau mengambil ilmu tasawuf dari beliau, wa ilmu hadis, dan juga ilmu hadis. Wal fiqih, juga ilmu fiqih. Dan beliau juga banyak duduk wa sahiba Syekh Muhyiddin Al-Qutb Abdul Qadir Jailani. Beliau ini banyak menjadi muridnya Syekh Abdul Qadir Jailani. Muridnya langsung Syekh Abdul Qadir Jailani ya. Wa qala lahu anta akhirul masyhurin bil Iraq. Kata Syekh Abdul Qadir Jailani kepada Imam Syahrwardi, engkau ini adalah orang yang terakhir yang menjadi orang yang terkenal di Irak. Dan kayaknya memang betul ya. Banyak ulama di Irak tapi jarang yang terkenal betul. Semisal mereka ini. Fatahallahu alaihi bi'ulumil ma'arif wal anwar. Allah membuka kepada beliau ilmu-ilmu ma'rifat dan ilmu anwar. Wa waradan alaihi al-ahwal. Wa hasalat lahul mawahib. Dan Allah memberikan banyak karunia kepada beliau. Wa sara syekh zamanihi bila niza' wal ittifa'. Dan tidak ada yang meragukan dan tidak ada yang berani menentang bahwasanya beliau itu diangkat atau sebagai seorang guru di zamannya beliau. Wa akhadha aidan an Syekh Abi Muhammad bin Abdullah Al-Basri. Beliau juga banyak mengambil ilmu daripada Syekh Abi Muhammad bin Abdullah Al-Basri. Wajtama'a bi Syekh Ali Al-Kurdi. Beliau juga duduk sama Syekh Ali Kurdi, walahu ma'ahuma qisas, dan beliau banyak cerita dengan Syekh Ali Al-Kurdi. Wa antahat ilaihi riyasah fi tarbiyatil muridin wa yakfi fi ma'rifatihi al-kitab al-awarif. Kalau Anda mau tahu tentang Imam Syekh Syahrwardi ini, banyak-banyak baca kitab Al-Awarif. Dari kitab Al-Awarifnya beliau itu sudah nampak bagaimana luasnya ilmu beliau. Al-mustamil ala maknunil ma'arif wa musawwanatil mahasini wal lataif, al-mustamilah ala daril ma'arif wa yawaqitil hikam wa manabihil hayatil qulub wa shifa'uha minas sagab. Kitab yang luar biasa yang dipuji betul oleh Imam Ahmad bin Zain al-Habsyi. Wa lahu minal muallifati aidan, dan beliau juga banyak karangan kitab. Rasyafan Nasahil Ajmaniyah, ya di antaranya wa Kashful Fadaihil Yunaniyah. Yaruddu fiha ala falasifah. Beliau menulis kitab melawan pemikiran-pemikiran falsafah orang-orang ya Yunani. Falsafah orang-orang Yunani terkenal dengan filosofi, falsafah-falsafah. Dibantah oleh beliau. Warrahiqil Maktum fil Ma'arif wa lahu Aqidatu Jami'ah. Banyak kitab-kitab beliau. Wa qala Syekh Ibn Nuqtah. Syekh Ibn Nuqtah pernah mengatakan kana Syekh Syihabuddin Syekh al-Iraq fi waqti. Beliau mengatakan Al-Imam Syihabuddin Syahrwardi ini adalah gurunya di Irak di zamannya beliau. Wa kana sahib mujahadah wa ithar, dan beliau adalah orang yang betul-betul juhud, bersungguh-sungguh, wa ithar, dan suka memberi.
Jadi ulama itu enggak hanya nerima, beri-beri juga, ngasih-ngasih juga ya. Wa tariqa hamida wa muru'ah tamma. Beliau orang yang berjalan dengan jalan yang terpuji dan punya wibawa yang begitu sempurna. Wa urad ala kibari sinni. Dan beliau juga mempunyai wirid-wirid sampai usia beliau tua. Wa qala Ibn Najjar kana syekh waqtihi fil haqiqah. Ibn Najjar pernah mengatakan Syekh Syahruwardi adalah guru pada zamannya di dalam ilmu hakikat. Wantahat ilaihi riyasa fi tarbiyatil muridin. Dan beliau adalah pemimpin daripada orang-orang yang mengajarkan untuk berjalan di jalan Allah. Wa da'al khalqi ilallah ta'ala. Dan orang yang mengajak kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Wa dhaharat barakati anfasihi fi taubatil usah. Dan banyak dampak keberkahan daripada ilmu beliau, keadaan beliau. Orang-orang ahli maksiat itu bertaubat di jalan Allah subhanahu wa ta'ala. Lalu dikatakan wa dzakara ghairuhu annahu kana katsiral hajj. Beliau itu selalu atau banyak melakukan ibadah haji. Ya, wa kutiba lahu ilaihi ba'dihim. Sampai ada yang mengatakan kepada beliau, ya sayyidi, wahai tuanku, in taraktul amal akhlattu fil ilal batalah. Wa in amaltu dakhilinil ujub. Imam Syahruwardi, ya sayyidi, kalau aku meninggalkan amal, maka aku akan terpuruk daripada kebatilan. Tapi kalau aku kerjakan banyak amal, aku seakan-akan punya sifat ujub. Ya, itu saya seakan-akan kayak ingin mau nyentil beliau karena terlalu banyak haji. Tapi beliau mengatakan beliau adalah orang yang ikhlas kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa kana lahu qabul katsir fi majlisi wa'di, dan beliau nasihat-nasihat beliau itu banyak diterima di dalam majelis-majelisnya. Walau nafsin mubarak wa ansyad yawman ala kursi rahimahullah. Dan dikatakan wa wulida radhiyallahu anhu, beliau dilahirkan di bulan Rajab di tahun 539 di kota namanya Syahruward. Syahruward itu salah satu kota di Irak. Dan beliau hidup belajar dengan paman beliau Abin Najib. Ya. Dan beliau wafat di bulan Muharram di tahun 630 kedua di kota Baghdad. Wallahu a'lam bishawab.